Saluton al ciui kai bonvenon al nuovo episodio. Do hodiaŭ estas iu stagna tago por mi. Mi riposis multe kai meditas kai do mi ne havas grandan mesaĝon do eĉ ne malgrandan mesaĝon mi havas. Do bone. Ni iru alla medito. Restu kun ni kai kun medito kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur la komenco de privata letero al signoro Vavohho Trumpeter, kiu estis tre grava figuro de la pionira epoko, kiu estis skribita rande de la fino de la jaro 1895 aŭ komence de la sekva jaro 1896. La eltiron vi trovas ie pagio 422. Mi nur aldonos unu vorton quiu aperas en la sequa pagio por completigi la frason. Cai nun mi parolos pri la entrepreno de signor Varen. En la dauro de la lastai quin ses iaroi tre ofte aperadis diversai proiectoi de diversai personoi cun la lautai pretendo plenai vocoi. Venu al ni, ni cunigos ciuin systemoin, ni creos lingvon idealan, ciu placios al ciui, ni presentas internazian societon au academion, ni laborados cune, cotopo. Quancam mi ciam sciis che en tia afero, che el creo cae en conduco de lingvo, inter voli, cae fari, estas grandega, grandega pascio. Mi tamen, en la comenzo, credadis al ili, cae promessadis al ciu, el ili mian plenan helpon. Ciu iu ain audis pri la entrepreno de signor Varen, mi devas concedi che mi neniam audis pri tiu signoro Varen. Malgrau la facto che mi estas faculo pri interlinguistico, le probable la propono de signoro Varen uscis sur sia scribo tablo au publicigis sen granda efico. Sed tio estas, ni diru, la fono della el tiro. Mi volas diri che Zamenhof parolis pri comenza credado en la ideo laboricune sen disputoi por atingi solvon quiu placiu al ciui. Tio signifas che Zamenhof ciam donis chanson unue al homoi antaŭ ol ŝanĝi ideon. Kaj mi devas diri che mi ŝatas ĉi tiun aliron al homaj rilatoj. Sed mi volas ankaŭ diri che ju pli mi maljuniĝas, des pli la ŝancoj ununuraj estas malgrandaj. Do estas por mi malfacile kredadi al homoj. Kai mi si volas, ciu vi tenis la freshezon de Zamenhof tra la iaroi au ciu vi changis vian manieron rilati con la aliei. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.